batuk dinggo kambing golo. Iki adem sari. Lah segar tapi botolnya kecap. Tapi lah segar ya. Heeh. Air. Ada ya. Udah. Ayo. Kosek deh. Hah? Wis watuk pirang-pirang dino ro mari-mari. Ada. Gak iso adik iki. Kang. Ayo. Oke. Airnya pas segar ya lu, kalau ya. Oke. Yo kira-kira 100 mili lah banyune. Tiap dino ngarit ya tau ya. Mbak.